Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Damang dainang tabuka bibelta siyan surat ni Apostol Paulus tu si Timotius na parjulu. Manang sada Timotius biduonom ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Sada Timotius onom ayat 10 sada rodi 10 onom tajaha margat tisorin tapai hutihut hatana songonom madidok alayang goho halak ni debata mapurus masyani pariahi mahatigoran hadaulatun hapurseaun holong ni roha habingetod doho labok ni roha habutun ma parawan haseaun ningani takuma anuluan salilina ayatu sido bojo jara di pahato bodo ni palingion nalingan di jolo ni nato sitijani Hupati maho di jolo ni debata na panguluhon sa luhut dohot di jolo ni Kristus Yesus na makatidak kon nadinggan di jolo ni Pontius Latus. Lado imakatiki somasundang soasuhan paymataliga Bapa Yesus Kristusi. Ay di hajujupang ni tikina patar maybana bahenon ni namartuay pargugo sa sadasa raja niya karaja Tuhan niya katuan. Sasadar sado nasulo mate singa ni mulo nasasotako nasumi yon mangibana jalan tabereng hasanapon doa kuhun manibana rodi sahiring milingna. Amin. Hidup sahatna horas madihita saluhutna Horas damang dainang tongon ujahan ni mingguta dinasa mingguon didok debata na sumangap jala parbinoto bulun ahama na didok na dison molotapay hutihut ditongos Apostol Paulus do surat na tu si Timotius alania haditongos na parjulu binahen ni holong ni rohana holong ni rohani Apostol Paulus tu si Timotius Ido bahed dikuari si Timotius anak haholongan ni si Paulus di bagasa partodion ate manang anak rohani anak haholongan ni si Paulus sendiri jalahan ama saharoa di pakubasion ni si Timotius sahalak na poso dope ibana umurna ate boido honon diantara ni 30 tahun dope jala memang ditiki haposo onnai dilehon ibana dirina dinalaho patupa pakubasion jala gudang ragam naniadopan makobasi ma si Timotius di hurie Pesus jala mulai ma hebang huriai lam gadda kana porsea alai songoni gadda dina porseai lam gadda muse akka pangatusion lam gadda muse akka parbinotoan artina lam godang jolma lam godang maroha godang pikiran na parjolo damang doho dainang namasa di tonga-tonga ni hurie Pesusi ima taringot tu pangatusion nalipe didok nasida ikom mamorado asabui gabi sahala Kristen nasitong iko gabi mamorado diarta asabui tardok ibana Kristen nasitong artina asabui mangulahon akaulahoni rada mang dainang gudang do pangatusion si songoni natai dan waeng didok mai teologi sukses ate teologi sukseso nama dok kalau Kristen itu harus kaya. Kalau dia tidak kaya, tidak Kristen. Ikut terpasu-pasu dona Kristen. Alai pasu-pasuna lebih spesifik ibadah tuarta. Artinya ditaringoti mah disi taringot tuarta. Songo dia do ibadah terpasu-pasu do manang daung.
Ditaringot timamu se taringot tu ganup nasa kasinadongan na termasuk pangkat jabatan doho aka sangap ni portibion nasing na. Damang dainang di pangatusian si songoni batu tu masa maka par bulat-bulaton di tonga-tonga ni huriai. Ate adong namar pangatusion alana adong nadibana. Pangatusion ni sarupa songon nadidok ni akana toropi. Alai boha kana humurang. Boha akana dibagasa kamaolon. Boha na diodotton di situasi. Alana ragam dona masa parnguluan ni hajol maun hati hai. Dungi musena paduahon nama sama ganup nasa aka pangatusion ni jolma na memang naboy patuduhon na hurang porsea na sida di debata. Ahamay ima na olo makatahatay dongan manggusip ate wakay na olo dohamu manggusip semakin digosok semakin sip gosip din natin arong nahurang dia mang sitwe artina bolo salah maju parhaladu makubesi waduh gutur doi pudi bolo dihita lang pola rong songoni ate di rohana rora gutur ate marsi berubaram maroharo pikiran narate nawaro naing apalagi kita perlu si patureom muse akan nama kubesi alana nga tadok bolo na song leader latihan ale latihan pedang ro kan buama beno na saringkan batu tu si pak sama sa sitong na bolo siya kajol mau ngame kelek kelau di siya marga harga dorong mabigi bolo marinti semua ala dia ha nga salah iba gugu suarana itu russo muse ate bolo tung lilu pe bolo ni mana lilu unang do dokan na biate ali ala di belgeni suara tabba musemik ba dihukumi masudi na sitong tarida mana orang sitong nasala masudi tarida tu imana masa dihita damang dainang berarti ganup nasa akan apa hata-hata donga pe di ganup nasa dihuriai sadiri pe perlu situ tudo ikonatusata boha mangorui yate boha mangorui asa unang gabi si songoni hita alani parjolo di dogma tu si Timoteus dipaingot apostel Paulus ate aha mana di dok apostel Paulus na parjolo asa mana dadiri jadi din alahu mangadupi naking ragam niaka medan pakobesion nai manang medan pelayanan nai parjolo ikon mana dadiri makana di dok hala ni debata Ido didok naking tu si Timoteus didok apostel Paulus di surat nete. Oiho anak ni debata. Halak ni debata didok. Artinya boy itu boy saya didoki songon naposo ni debata. Manang gabe manusia Allah. Ahadona didok na dison. Dipangidohon asa ganup na sahita mana dadiri sedia doro harorota. Isedo na manopahita. Isedo na patupahon ganup nasa kaparnguluonon. Nate. Ikonatus dohita disi asa tatad dadirita. Tatad dadiri dang nama dok namang dainang ikon dang boy hita mangulahom manangah dang songoni. Alaya saboto ota songod dia do patupan adenggan. Nate. Molope ragam ganup nasa akaulaota latar belakang ta manang artana adong manang sinadongan nadong dang gabe si pangabati idihita mangulahon nadinggan. Jadi bolo diguari hita halak ni debata berarti kita tahu pada posisi sekarang kita harus berbuat apa. Sitikin waeng songono situasiku songo dia na boy hubaen na duminggan songo nima benokku ate alana gudang dohala damang daina unang majuau situ apa alania hamang maul do pengolukku unang majuau bah gabe mangulahoni alahu bereng dongakku lu bidu pesianau
unang majwau bah dakwatu sidope. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus molo targoar do hita jolma ni debata ikoboto otta do ganup nasana dihitai ikod do tapahebang ikon tapanakok unang taurui unang tasudati unang tabati ate alana kurang do halak mangabati dirina asa unang ini banda mangalakka na dipikiri bana holanaha holanau manolo jadi si mungkin di do imana rugi do ibana mangula kaulaon bolo ulau ni ulau tu debata ulau parsobau tu debata hape damang dainang bolo ditiki marsobah hita tuado pandi debata patu papak kobasioni molo marsangap do tuhani di bagasan parniulata dang nagabe marisuang akaulau ni alai meribu haligada mergada pasu-pasu ni debata diganup nasakana mangulahon lomoni rokana dihitana hina holongan jadi mangadopi ganup nasa akka pangatusion nalipe mangadopi ganup nasa akka pangatusion manang pakorhon ni pangatusion nama dok nakaning makata-hata dongani berarti na parjulu sahali kobotota halak ni debata dohita berarti bonana pesiat debatado berarti naruar penian sian sakap ni debatam onang na sopar duli tu dongan nanti sadar manang so sadar bolo tahata-hatai dongan nah do na masa dihita amang inang somalla isina pahata-hata dongan biasana kanarwana do ditarengoti moloholan narwana ditarengoti berarti isina pahata-hatai biasana holam mangalului narwa di dongan. Molo sahalak mangalului narwa berarti narwa madapokna. Berarti bolo narwana ido dapokna berarti narwa imana biat di bagasan ibana. Molo ngamiat di bagasan ibana kana narwai berarti narwar sian ibana pihak kana narwa nama. Pasti doi. Ima rumusan. Alani dihitana hina holongan. Coba tabereng jo kelebihan di dongan. Coba tabereng jota lului jo ganup nasa aka keunggulan naboi si tiruotan yang naboi si paihuti-huton nian asa ganup nasa aka hita namar huria pe boi denggan hita na dibagasa parngoluo pe boi denggan jadi unang tasudati moloboi do hita mangulahon nadinggan unang tabati dirita dinalaho majalo akan nadinggan namang ihuda mang dainang didok habur juhomma para loak kapur siaw na dinggani takut mahanguluan saling liling na ay tusido ho di jow jala di parhato todo panidangion na dinggat di jolo ni sitorop sitidangi ate jadi bolo di hata na didok na nakaning hata nama rastuan perjuangan keras habur juhon bolo di bahasa Indonesia didok berarti perlombaan pertandingan songon sahala atlet bohado hitan waing berusaha do hita bekerja keras do hita dinalahu mangulahon nadinggani berusaha do hita tawai do gugut tatusi berusaha lapatan nah mangenang ketika kita tidak mampu kita berusaha untuk mampu ditiki hita dang boy tik kita tahu sahahon tik kita saboy ima berusaha ina kolam mangula belum tentu seorang pekerja itu belum tentu dia seorang pekerja keras alai isena pekerja keras dia akan berusaha untuk membuat pekerjaannya jauh lebih baik Daud Menggan kalau SOP-nya itu nilai 10, dia harus di atas rata-rata. Digijang di 10. Arong plus na. Imana pekerja keras. Molo pekerja polan sesuai SOP. Alai bolo pekerja keras berarti iko boy ibana lobi siani. Asa boy dinggan. Imana dipanggil tuh hita.
songon na pinasahat ni Apostol Paulusi haburjuhum maparaloa kaporsiaw na dinggani. Artinya ikot totong do hita di bagasan sa luhut na usaha patupahon, usaha na dinggani manang patupahon akan na dinggani pareyakon ganup nasa akka hinauli na pinasahat ni debata di bagasa parnguluta. Napatuluod damang daydang di paingot do hita sa diadupan di debata na parbinoto na bolod do hitan way. Kobar tu topik manang ujahan ni hita na sa mingguon di tonga-tonga ni huriat. Tayo ngo amang ina. Dang adong hala na boy martabu ni siya na dupan di debata. Au boy do gabusam muna. Sudah jolma boy gabuson. Saya bisa dibohongi. Ale debata boy do gabuson. Apakah kita bisa membohongi Allah itu dang boy? Patar do sudah diadupan ni Jehovah debata. Ido Apostol Paulus tu si Timoteus asaulahum maulahum mido dengan songon na diadupan di debata parbinoto na bulun yang maha mengetahui sudido di boto Tuhan. Jadi songo dia pelakkan ingolut tadi boto Tuhan amanginang godang do halak madok bolo usuk ku majuamu ate ya bolo perguru balu adang arung isok perguru balu sinai nate bolo laki ngai boto kebetulan si Miranda dang ro ate. Jadi damang daidang molo disukut tu hita ate alania hado jolma mardosa ate amangina alania hado jolma mardosa boy dia lusi ate alania hado jolma mardosa madang suku-suku na padua humus jol mana songo dia do na mardosa halak na manaku mardosa dui salum halak na manaku mardosa do nah marang melanggar satu mardosa munafik muka nabi pikiran kotor ni me munafik itu songo dia do halak na mardosa halania halak na mardosa. Damang day nang gudang do halak maddo. Alani pabahenan na rujul mardosa. Mungkin na neojar ni hisap ni daging na hagiot ni rohana hagiot ni hajol maun. Alani ido jol mardosa daho ngamanginang. Sasitong na bolotadok halak bukan karena perlakuannya dia salah, tetapi dari dasarnya dia yang sudah salah. Nanti, adong masa sahalak. Ibu ma anak ni harimau. Aduh bahasa Batak ni harimau. Bebiet. Ibu ma anak ni bebiet. Nanti, nang nagugui. Jelaus di piaro mau satu na belge. Jinak dong, jinak. Di piaro ibana do dinggan. So kuting may bayan. Idongani mo do. Isulangi mangan. Umar karo si panganan nyo ni bayan. Damang dainang na hinaholongan. Suku-sukun na. Jinak do harimau, jinak. Alayaha do harimau. Jenis binatang aha don. Bibi kan binatang buas. Laswo HP naon. Memang buas don. Terlebak mamangaliam mangan amatay. Hati. Dibereng ma ianakon niya matay. Itori sarbo harimau. Hati. Jinak do harimau, jinak. Alay bolo. Iba na natarkuar binatang buas. Dang buhay maluway. Damang dainang. Songoni mahita ganup nasa jolma. Molo nunga songoni tabiat di bagasa diri tabaol hian bakoi malua. Makanya kau perlu kerja keras. Jale kau perlu adong kesadaran yang sangat-sangat sadar. Kesadaran yang sesungguhnya. Nah didok dari son. Hita mangulu diadupan di Jehovah di Batak. Ate. Naing songono di rohaku, sugo pe rohaku, haci pe rohaku,
Dinggap pero haku tabo, pero haku las, pero haku Tuhani di boto. Hubereng ngamangan hirana sungonod dolang tikosi. Iboto Tuhani, namuru kau. Ate. Amang inang na hinaholongan. Holan berencana kalau berencana jahat itu sudah dosa. Jadi ditiki dibuat si Hawa mapar buini hawi. Nadi kedua namar dosa. Dang ditiki dibuati, dang ditiki dipangani, dang ditiki dipasa tu si Adam dang disi. Alai ditiki dioloi si polisi. Ditiki dioloi ngapos rohana. Odo nasi tong si bolisos na rohana kan. Gabe dioloi man. Disi may ibana nung mulai mardosa. Alani dihita na hinaholongan. Sotung taololoi. Makanya didok, musuh kita kalau dari luar itu gampang kita lawan. Umura do mangaloi daripada mangalo dirita sendiri amanginang. Mangalo dirita do borat. Mangalo rohatta, mangalo pikiratta. Makana ikut dihaburjuhon para loan hapor seaon. Ikon marsitutu jalai koboto otta debatai na marnida saluhutna. Jadi kita sekarang ini mau kemanapun diibaratkan di hadapan Allah terus. Dijuluni di batado kita terus. Jadi unang murah-murah mad dosa. Apalagi di tok kan da nageleng penga murah-murah mad dok kata. Nasuringgan. Apalagi walau dak kan ngasongoni mulai diajar. Taba muse ala jujuk porang ngilu tahun. Rora kada nak da berutu ngabar guru mar porang. Mar sidang guran, betua berjoli dang guru kan. Tamang dainang nahina holongan. Memang molo sangat dasar na peng nunga siga. Babelu jauh ba. Bolo ngasalah ba mulai pun desina. Babu hama peno nate. Bongkar ulang nama. Ase pature do tingkat. Ima bahayana. Namang ihud jalan parpudi debatana sumangap do debatata Allah yang maha kudus. Ado artina bedia mangina. Tang nabe bedia honate. Yo to aul bedia berengon hirana suman. Merje sama tahun. Markebaya natai. Sangat maberengon di jolma inna pamerengan di jolma nasongo dia kacamata na do salah. Sangat di jolma dang sian iberengon. Kami sadiri dang mamereng jolma sangat nasian pahean. Darong ini. Ale dia siap parang, siap parbi pabahenan, siap rohana tarida. Na diduru akaulau nadinggani. Rohanai tarida nadinggani jala marhiti akaulau nadinggamma tarida salu. Jadi lapatan di dabadia doa mangina. Kados nadidok nai berbeda dang sarupa dang sarobang doho portibion. Marasing tu. Songot debatata na memunjungi asing siat na asing. Dang adong nabuhi patudu sumanang to dia. Ima debatata. Jala songonido hita dipangido ganup nasana porsea. Asa marhite-hite ganup nasana porsea i ganup nasa portibiope boy marnida. Kekudusan Allah itu mana habia dia undi dibatai. Jala boy nian maniru kanadinggan. Molotung perusu nuaeng di son. Rusu nuaeng portibion, aledang ikodot tita rusu. Molotung pe manggosip kiri kanan, aledang gabedohot tita manggosip. Ate, mulu boy pa ingoto nasa sogosip nai. Ate, dungi muse molotung pe goda kalak mamuda hona ke puda nalipe, mananga kapangatusion nalipe. Ikon nama mora do nasangap. Ate, ikon nama mora do sabui, ikon nama mora do inna kan bolo na pogus dang boy. Napogus dang boy tu dia, napogus dang boy pakeo ni. Berarti ganup nasa pangatus si songoni, tase samai sian ganup nasa akahi tabi parjolo.
unang gabi dohot ti tadi para pangatusion si songoni. Asa pangatusion nasihat Tuhani pakai otak. Nari minggu ini ngatakas si Lazarus napogusi tu surgo do. Dia puan ni si Abraham. Alai namorai na kaning dang tu surgo. Berarti dia mana usah apa manginang. Ternyata nalea itu nalea di bereng jolma itu na tu surgo. Nalea itu na gabi sangap. Nanti dia puan di si Abraham. Berarti kucina dang persoalan hamoraon manang hapugusud di portibion alai kucina boha halak mangolu di bagasa kaporseaoni boha halak mangolu di bagasan hasit tongani boha hita mangolu gabejol mani debata jalana berusaha terus dinalaho patupaho nakana dinggan na mangolu hita muse dia dupan di debata nau boto saluhut parbinoto buloni jala namangulu hita marasing sian na asing hobar tulomo ni rohan di debata jala boy patupahon hina asingi ido hadingganon hina asingi imaha muliaon dohot sangap di debata Tuhan debata mah nama masu hita saluhutna amin martangnya kita